Ирыстоны намысы орденӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Дзасохты Музафер, Ирыстоны адӕмон поэт, курдиатджын прозаик, тӕлмацгӕнӕг, публицист, культурӕйы сгуыхт кусӕг ӕрӕджы сбӕрӕг кодта йӕ 85 азы юбилей. Кадджын мадзал ацы Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты. Ӕрӕмбырд сты, йе сфӕлдыстадӕн ын стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Се хсӕн республикӕйы хицауады ӕмӕ фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ. Дзасохты Музаферы ӕмкусджытӕ, хӕлӕрттӕ, йӕ бинонтӕ. Уазджыты хсӕн Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Уым Дзасохты Музаферы схорзӕхджын кодтой Хӕлардзинады орденӕй. Уымӕй уӕлдай Ирыстоны адӕмон поэтӕн радтой Ӕрыдоны районы кадджын цӕрӕджы ном. Дзасохты Музафер райгуырд Бӕрӕгъуыны. 65 азы сфӕлдыстадон куысты дӕргъы йын бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ, уацаутӕ ӕмӕ романтӕ ныффыссын бантыст. Йӕхи равдыста дӕсны тӕлмацгӕнӕгӕй дӕр. Музаферы куыстытӕ мыхуыры рацыдысты 30 чиныджы. Бирӕтӕ дзы хаст ӕрцыдысты ахуыргӕнӕн чингуытӕм. Куыста журнал «Ногдзау» ӕмӕ газет «Молодой коммунист»-ы редакторӕй. Адӕймаджы циныл бацин кӕнынӕн зӕды зӕрдӕ хъӕуы. Ӕмӕ сымах стут, зӕды зӕрдӕ та кӕмӕн ис, ахӕм адӕм. Мӕ уын бузныг зӕгъын, кӕй мӕ схус кодтат, уый тыххӕй. Уарзондзинадӕй уӕ зӕрдӕтӕ дзаг куыд уой, цинӕдтӕ ӕмӕ дзы бынат мастӕн куыд нӕ уа, ахӕм арф уын Хуыцау ракӕнӕд.